Һаумыһығыҙ, балалар. Мин һеҙгә Төлкө менән әтәс әкиәтен уҡыйым. Иғтибар менән тыңлағыҙ һәм аҙаҡтан был әкиәт беҙҙе нимәгә өйрәтә тигән һорауға яуап табығыҙ. Төлкө менән әтәс. Бер төлкө киптерергә элеп ҡуйған ҡуян тиреһен урлай. Ҡуян тиреһе уға ниңә кәрәктер? Кем белһен? Тирене ашап булмай. Үҙенә тун тектерергә уйлайҙыр тиһәм, төлкөнөң өҫтөндә бик һәйбәт туны бар. Берәй хәйлә өсөндөр инде. Төлкө бит гел хәйлә менән генә көн итә. Бер саҡ ҡуян тиреһен ябына ла был ауылға тауыҡ урларға китә. Төлкө тауыҡтарҙың ҡуяндан ҡурҡмауын яҡшы белә. Тауыҡтар ғына түгел, хатта унан турғайҙар ҙа ҡурҡмай. Ауыл осондағы өйҙөң баҡсаһы артында бер әтәс менән бер тауыҡ тибенеп ем сүпләп йөрөй икән. Ҡуян тиреһе ябынған төлкө туп-тура быларға ҡарап килә. Тауыҡ уны күреп ҡала ла әтәскә: «Ҡара әле, беҙгә табан әлләгем килә», ти. Әтәс күкрәген кире биреп, эре генә ҡарай ҙа: «Ҡурҡма, ҡуян бит ул», ти. Үҙе тағы ла тибенергә тотона. Шул арала төлкө килеп етә лә тауыҡты эләктереп алып та китте. Әтәс атаҡ тип аптырап тора ла ҡала. Тауығы өсөн бик ҡайғырып, әтәс ҡураға ҡайтып китә. Ҡурала йөрөгән тауыҡтар әтәстең кәйефе бик төшөнкө икәнен күреп, уның янына йүгереп килеп етәләр. Ни булды ла ни булды, ниңә улай күңелһеҙһең тип һораша башлайҙар. Әтәс илаған һымаҡ күҙҙәрен сылт йомоп, берегеҙҙе ҡуян алып китте, ти. Тауыҡтар бер-береһенә ҡарашып көлөп ебәрәләр. Ҡайһы саҡта бигерәк юҡты һөйләйһең тип, шаярта ла белмәйһең тип әйтәләр. Әтәс асыулана, кикреге ҡыҙарып китә. «Ниңә көләһегеҙ, ахмаҡтар? Мин һеҙгә үҙ күҙем менән күргәнемде әйтәм дә баһа», тип екеренә. Тауыҡтар барыбер ышанмайҙар. Әтәстән ҡурҡып, юрый ғына ышанған булалар. Әтәс һаман әтәсләнә: «Һиҙмәйерәк ҡалдым. Һиҙгән булһам, ул ҡуянды мин елкәһенә ҡунып, суҡыр ҙа тырнар инем үҙем. Икенсе килә ҡалһа, эләгер әле үҙенә. Күрмәгәнен күрһәтермен, туп-тура өҫтөнә барып ҡунырмын. Һеҙҙең алдығыҙҙа ҡысҡыртып талармын үҙен», тип көр генә тауыш менән ҡысҡырып ебәрә. Бер көндө кис менән теге төлкө тағы ла шул ҡуян тиреһен бөркәнеп тауыҡтар ҡунаҡсаһына килә. Әтәс буны күреп кенә ҡала ла: «Бына килеп эләктеңме хәҙер», тип төлкөнөң өҫтөнә һикерә. Ҡапыл ғына булғас, төлкө быны әтәстер тип уйламай, ниндәйҙер көслө йыртҡыс ҡоштор тип шикләнә. Шуның өсөн ҡасып ҡотолоу яғын ҡарай. Әтәс тырнаҡтарын ҡуян тирәһенә ныҡ ҡына батыра. Тире тырнаҡтарына эләгеп ҡала. Әтәс тағы ла ҡуҡырая төшөп, тауыҡтар алдында маҡтана башлай: «Бына ҡарағыҙ, теге уҫал ҡуяндың тиреһен һыҙырып алып ҡалдым. Һап-һары булып, шыр яланғас көйө ҡасты. Үлтерә инем, ҡасып ҡотолдо», ти. Тауыҡтар әтәстең шундай батырлығына һоҡланалар. «Бигерәк батырһың инде», тиҙәр. «Мин иҫән саҡта бер кемдән дә ҡурҡмағыҙ. Мин һеҙҙе йәберләтмәм», ти.